Te kuulete mind? Jah, väga meeldiv. Tere siis ka minu poolt kõigile vapratele muusikaõpetajatele. Ja tervitan siit ka siis Üllet, kes on kaugel Viljandimaal. Me oleme siin siis selleks, et teha väike sissejuhatus muusika kaugõppe teemasse. Ja ma tõsiselt loodan, et see ei jää mitte ainukeseks, selliseks omataoliseks. Aga ma alustame siis soojendava küsimusega. Kes on õpetajatest juba oma esimese e-tunni üles pannud? Laura, kas sa paned selle kirjalikult ka selle küsimuse? Laura, kohe paneb teile. Aha. Nii, Aive saatis töölehti. Töölehed on muidugi suurepärane variant. Nii, ja nii kaua, kui vastused tulevad, siis ma vahepeal hoiatan teid, et eilne päev näitas, et tehnika võib alt vedada, et kui see meie asi siin hangub, siis varuge kannatust, et katsume jälle taastada. Aga loodetavasti ei hangu. Ja hoiatan ette seda, et kes on Facebooki gruppis IKT ja muusika hoolega ringi vaadanud, neile võibolla siit enam väga palju uudiseid tulegi, aga olge ikkagi meiega. Ja need, kes ei ole gruppis, need olge paida liituge, sest et seal tuleb jooksvalt infot ja saate ise jagada, saate teiste kogemusi. See on hästi hea variant praegu. Nii. Nii, oi, siit tuleb juba väga vahvat. Aga mul selline palve, et pange oma kogemused sinna Facebooki gruppi ka. Sinna peaks siis sellise pesa tegema. Ma arvan, et see on hästi hindamatu info. Nii, aga ma lähen nüüd edasi. Laura, kuidas ma saan slaidi vahetada? Just nii, et ma mõtlesin, et ma täna niimoodi sisse juhatuseks räägin natuke erinevatest veebikeskkondadest, kus mina ise olen teinud muusikaõpetajana teste. Mainin ära mõned tehnilised oskused, mis tulevad tehniliste selliste testide tegemisel kasuks, sest see on tõesti elementaarsed väikesed. Ja siis natuke räägiks ka tunnikavadest ja tööjuhenditest. Mis on ilmselt selline, noh, võibolla kõige raskem teema isegi. Nii, kas saaks järgmise slaidi, Laura? Jah, ma saan ise kohetada. Ja ma esialgseks pakkusin välja siis ühe noodigraafika programmi, mis on veebipõhine. Ja kaks testi programmi, Quizizz ja Quizalize. Ja räägiks natuke ka Learning Appsist, mis on ilmselt, noh, Learning Apps on ilmselt kõige tuntum nendest olemasolevatest, nendest keskkondadest, sest on juba ikkagi päris palju aastaid olnud. Nii siis, kokkuvõttes alustaksin sellest, et digitaalsete õpikeskkondade pakkumine muusikas on ju tegelikult väga suur. Ja see juustukera selles mõttes on hästi suur. Ja noh, ma mõtlesin ka tükk aega, et mis servast ja mis suunas nüüd hakata seda juustukera sööma. Ja tegin siis sellise valiku. Sellepärast, et ma olen neid asju kõiki ise kasutanud. Nii. Ja nüüd on selline hetk, et ma korra segan vahele, vabandust, palutakse sinu näo pilti ka. Kuulge, kas ma ei ole näha? Hetkel veel ei ole. Aa, jaa, õige. Nii. Tervist. Ma olin täiesti kindel, et ma olen selle sisse pannud. Aga nad ei olnud, noh. Nii. Ja järgmiseks. Laura, kas sina vahetad slaidi või mina saan vahetada? Nii. Ma ei saa ikkagi.
Laura , oh just , et panin , tegin teile ühe veebitahvli , see on seal Facebooki grupis meil ka olemas . See on siis see ülemine Padlet , Aet Mikli muusikajuhendid . ja sinna ma järjest kogun igasuguseid asju . siin tuli just info , et learning apps'is ei saa täna toimetada , et tegelikult need veebikeskkonnad kõik ilmselt kipuvad praegu hanguma , et Padlet samamoodi , aga talle ikkagi , mina pääsesin talle ikkagi lõpuks ligi ja täitsa mitu korda täna . ja see on paratamatu , eks see kasutajaskond on ju plahvatuslikult kasvanud ja need , noh , need keskkonnad ei vea välja alati . ja selle teise lingi all , Bitly , Musa digikiirabi , seal on siis tunnikavad , et sinna tahaks korjata kokku enda ja teiste omi niisuguse inspiratsiooni korjamise eesmärgil ja jagamise . et kõik need lingikogud ja need failikogud on praegu absoluutne sissejuhatus , et ma loodan , neist saab siin nädala lõpuks niisugused tohutud head andmepangad . aga äkki saab nende abil siis praegu selle esimese nädala ära tehtud . nii , kas me võtame järgmise slaidi ? nii , ja alustaksin siis Noteflight'ist ja sellest , miks ma teda reklaamin . see on siis noodigraafika programm . Võite mulle siia täitsa lehvitada , et kes on kasutanud , kui ma isegi väikse uuringu vist tegin Facebookis , jah . Tema pluss on see , et Noteflight'i ei pea installeerima . et kui teil ei ole installimisõigusi koolis , siis saab teda , noh , väga ruttu hakata kasutama . muidugi veebiühendus peab olema hea , netiühendus peab töötama , siin ei ole midagi teha . pluss see , et õpilane avab teda siis sundimatult oma nutiseadmes , kui tal on vaja . Samas ma eelistaksin ikkagi suurt ekraani , aga noh , lapsed ilmselt ei ole sama meelt . ja teine samasugune programm on Flat.io . aga mina ise ei ole jäänud seda kasutama , kuna selle demo versioon oli ajapiiranguga , et Noteflight'il ei ole ajapiirangut . sealt saab teha 10 partituuri . ma arvan , et õpilastel on sellest küll ja veel ja rahulikult saab õppetöös kasutada . ja noh , inimene oli mugavustsoonis , et kui ma olen seda ise kasutanud , eks ma siis ka jäin seda kasutama . nüüd suurepärane asi ja leiutis on Noteflight Learn , mis ongi õpetaja jaoks loodud selline õpihaldussüsteem , kus ta saab näha õpilaste tööd ja jagada . jah , siin juba mainitakse MuleScore'i , see on jah , väga hea , aga noh , lihtsalt ma hetkel lähtun iseenda kogemusest , et MuleScore on meil arvutiklassi arvutites ja arvutiklass on kogu aeg bronnitud . et ideaalis tegelikult võiks olla mõlemad paralleelselt kasutusel või siis noh , erinevad variandid . ja saab ka ühest teise konverteerida , aga see on juba natuke keerulisem teema . mina olen jah , näed , me oleme liiga ühes parteis . Noteflight on meie lemmik . ja Noteflight Learn on siis selline õpihaldussüsteem , ma lähen nüüd siit edasi . Kus siis õpetaja saab lausa õpilastele anda kodutöid ja seda asja seal kureerida . ja see on küll tasuline , aga ma olen kuulnud kõlakat , et see on praegu vabaks lastud . nii nagu ka paljud muud need tasulised programmid . et me saame nüüd seda veel kontrollida . nüüd mul oli alguses lootus , et ma saan teile näidata , kuidas Noteflight Learn või Noteflight töötab , aga kuna mul eile hakkas arvuti hanguma , siis ma ei julge siit peale sellesama esituse mitte ühtegi lehte lahti teha . ja ma panin ühe väikese sissejuhatava video üles sinna Padletisse . Ülle , äkki sa saad selle Padleti lingi siia panna , saad , mis sa arvad ? et ma panin sinna Padletisse ühe väikese juhendi ja neid , ma teen neid muidugi veel , ma lihtsalt ei jõudnud . ekraanivideote tegemine on minu viimase aja põhitegevus . et ma teen , et kui teil on mingit soovi , avaldage see , ma teen ära , mul on väga hea ekraanisalvestuse programm ja ma arvan , et kohe on palju mõnusam toimetada . nii siis , aga läheme edasi , Noteflight'i reklaam on tehtud , võtame nüüd . Okei , Ülle , sul on , minu meelest see on natuke keeruline link , aga okei okay. piisab sellest esimesest .
Okay. Nii, Laura, kas me võtame järgmise slaidi? Minu järgmised lemmikud on siis Quizzes ja Quizalize. Need on sellised kahuutilaadsed keskkonnad, kus siis saab suurepärase võimalusena kasutada helifaili. Sarnaseid keskkondi on veel. Tähendavad siis seda, et sa lähed keskkonda ja jagad, teed testi valmis, jagad õpilastele koodi, nad lähevad keskkonda sisse, vastavad küsimustele ja vastused tulevad õpetajale kontole. Aga Kahootis ja Socrative'is, mis on siis samasugused, minu teada ei saa helifaili lisada. Võib-olla saab, väga võimalik, mulle, no, sest et need asjad muutuvad nii tihti, et ma ei jõua alati olla kursis. Näiteks Quizzes ei saanud, viimati kui mina tegin, ei saanud helifaili lisada, tegin neile lahti, juba sai. Ja need Quizzes ja Quizalize on üsna sarnased. Mul oli Facebooki grupis ka näidis testid. Ja olen mina kasutanud siis sarnast asja just muusika kuulamise testiks. Pannud helifaili, lõiganud helifaili, pannud üles, pannud juurde vastuse variandid, erinevad. Või siis, et saab lisada pilti. Ma pidin just sinna jõudma. See on kõige suurem Quizzes pluss, et ta vastuse variantidena no, laseb ka muide lisada pilti. Küsimuses jah, nii kui nii. Aga ot, jah, ma kohe jõuan sinna. Ja kui siis, tähendab, ma tegin näiteks sellise proovitesti, et ma tegin helifaili ja sinna juurde panin piltidena siis noodi pildi variandid. Kahjuks ma ei saa praegu demonstreerida, aga Facebooki grupis on see näide olemas. Ja siis olen kasutanud, kui siis on siis veel selline pluss, mida kui sa siis ei ole, et seal saab panna mitu õiget vastust, et seda me ei saa muidugi muusika kuulamise puhul eks ju, kasutada, aga kui meil on mingid fakti teadmised, siis mina olen alati pannud mitu õiget vastust, mis on tekitanud siis natukene suurema mõtlemise hetke seal õpilase jaoks. Et ei ole nagu loterii, et sa paned plõks ainult no, umbes, ah, vist oli õige, vaid nad peavad ikkagi natuke järgi mõtlema ja seoseidki tekitama seal. Gümnaasiumi muusikaloos muidugi kasutasin mina seda, et ma ei tea, kuidas noorematega on. Nii siis, noh, mõlemal keskkonnal on omad üsna suured plussid. Ja ikka teie muusikahariduses, seal ma arvan, et see on hetkel väga hea selline infopank ja läheb aina paremaks. Nii, nüüd on mul siis Quizzes ja Quizalize reklaamitud. Ma küsiks, kes on kasutanud? Kas hakib? Selge. Tegelikult jah, mul siin kodus oli natuke lärmi. Nii, kui siis keskkonda mõned on kasutanud. Just, just. Nii, aga läheme edasi. Ma siis reklaamiksin nüüd natuke Learning Appsi. Järgmine fail. Just nii. Learning Appsi suureks plussiks on siis ka helifailide toetamine. See ei ole helifailid. Noh, vahepeal mainin ära, et helifaile ei toeta sugugi mitte kõik keskkonnad. Vähemalt esialgu. Seal saab ka YouTube videosid kasutada, valida neist mingisuguse osa ja testitüüpe on tohutul hulgal erinevaid. Learning Appsi väike miinus on see, et kuulu järgi seda ei arendata enam edasi. See tähendab seda, et ta tõenäoliselt ei lähe enam paremaks, aga ta on ikkagi praegusel hetkel veel väga kasutatav ja ta on ikkagi väga hästi järele testitud pikka aja jooksul. Seal on siis, kes nüüd varem ei ole kasutanud, seal on niisugused seda tüüpi õppematerjalid, kus õpetaja teeb siis selle materjali valmis ja ideaalis vähemalt annab siis ka teistele kasutada. Teine õpetaja saab võtta, teha sellest koopia ja muuta vastavalt oma õpilastele. Et selles mõttes vastab Learning Apps ideaalsele veebipõhise õppematerjali tunnustele. Et te saate võtta kas või mõne teises keeles asja ja selle ära kohandada.
mulle väga meeldib . Praegusel hetkel natukene lööniköps tõrgub , ilmselt ka seetõttu , et jälle see kasutajaskond on oluliselt kasvanud . Panin ka ühe lööniköpsi väikese juhendi sinna sellesse Padletisse üles ja ma kindlasti panen veel , luban . Ja juhenditega on ka nii , et olge head , kui te tunnete , et te tahate mingit juhendit , siis pange kohe sinna kuhugi see kirja , seal oli ka pesa . äpp , kas enda tehtud äpid on avalikud ? Minu meelest , uus keskkond , väga hea , kirjutame üles . Ülle , kas sa kirjutad üles ? uued keskkonnad väga-väga teretulnud . seal vaikimisi minu meelest nad ei ole avalikud , sa võid jätta nad ka suletuks . seal peab ütlema ikkagi kuhugi mingile nupule vajutama , et see avalikustamine toimuks . ja learning apps , jah , see õpilased kasutavad learning apps'i ära võimalust ise mitte mõelda ja avad töölaua . ja ei , see avalikuks tegemine ei ole kohustuslik , see ei ole kohustuslik , see on ideaalis niimoodi nende jaoks ilmselt . ja no seda , et kui on veebipõhised või digitaalsed asjad ja õpilased hakkavad kopeerima midagi , see on digiõppe üks kõige suuremaid miinuseid . siin mainitakse ära , et learning apps'is on see oht , jah , see on nii ja see on ilmselt paratamatu . niisiis , kas on , ahah , kas tahan olla kümme , Küllel on edevuse küsimus , kas tahan olla 10 korda kasutatum ? nii , chat on hangunud . Laura , kas see on , okei okay. , kellel hangub , võib-olla ka iseenda internetiühenduse probleem . minul eile hangus küll väga hoolega . ma arvan , et see tahab restarti siis või no ühesõnaga , seal on mingi tehniline põhjus . nii , aga teemegi siis , võtame järgmise slaidi , Laura . ja teeme väikese küsimuste vooru . et kuna juba niikuinii hakkas küsimusi tulema ja repliike , siis teemegi ametlikult . chat töötab just , nii . kas on kellelgi küsimusi või on juba kõik ära küsitud ? Lähme edasi . Lähme edasi . võtame siis need nii-öelda tehnilised trikid . ma ei osanud paremat pealkirja sellele osale panna , et kui Quizalize ja Learning Apps ja igasuguseid muid veebipõhiseid teste teha , siis on nüüd vaja natuke osata , eks ju , toimetada helifailidega ja pildifailidega . ja tegelikult videofailid on ju ka äärmiselt suurepärased . ma hetkel videofailid jätsin mängust välja . et võib-olla siis nendest edaspidi ja millalgi . ja helifailide kaks kõige lihtsamat oskust , ma arvan , muusikaõpetajal on vajalikud siis see , kuidas Youtube'ist teha see muusikapala kas MP3 või WAV failiks . ja teine siis , kuidas seda faili lõigata . et ma jälle ei tihka teile praegu siin hakata seda näitama , et ei hanguks , aga need juhendid on seal Padletis kõik olemas . et kindlasti proovige . ei ole üldse keeruline  pildifaili siis siin , seal on siis olemas see , kuidas teha ekraanipilti . et noodigraafikas saab ka teha , siis kui teil on noodipilt olemas , saate teha ekraanipildi . näiteks Noteflive'is minu meelest isegi ei saa konvertida pildifailiks , ainult noh , PDF-iks , aga see ei ole päris see . et ekraanipilt on igavesti hea variant . ja ma arvan , et nende kahe oskusega , kui need on juba
olemas , siis peaks hakkama saama küll . eile kirjutas mulle Messengeri üks muusikaõpetaja , kes kurtis , et tal on nagu nendest oskustest natuke vajaka ja siis ma julgustasin teda videojuhendite abil harjutama ja ta sai suurepäraselt toime . ma hästi okei see link on jälle sihuke pikk . nii , et üldse ma hästi julgustan neid ekraanivideosid küsima . et ma teen need , minu meelest need on kõige paremad õpetajad , saab mitu korda küsida , nad üldse ei pahanda . nii , kas tehniliste oskuste koha pealt on praegu kommentaare või küsimusi , sest mina , ma ütlen ausalt , ma teen neid juhendeid natukene niimoodi ennustades . et mul on suhteliselt vähe praegu tagasisidet , ma väga hea meelega kuulaksin . Aive , vaata , tere , Aive . vaata seal , mul on seal Padletis üks videojuhend . et ta tuleb konvertida , see helifail tuleb konvertida helifailiks , see Youtube'i link . see pole päris õige , aga õige niimoodi öelda , aga nii see käib . ja siis see valmis fail , vot see tuleb siis jälle sellesse lõikamiskeskkonda tõmmata ja siis lõigata . ma ei saa , ma lihtsalt ei julge praegu näidata seda , ma kardan , et mul hakkab hanguma . ja Padlet jonnib ja tegelikult selle keskkondade jonnimise vastu me lihtsalt praegu ei saa , ma kardan . Need on Noteflighti ja Noteflighti juhendid ma panen sinna üles . Noteflighti , ma ei ole , ma tegin ainult ühe juhendi , et sinna tuleb Noteflighti , tuleb luua konto ja siis saab hakata edasi toimetama . et ma arvan , et mul on kusagil olemas terve selline juhendite kogum , et varuge kannatust . valikvastused , okei , ma vaatan selle quiz'ise testi üle , ma pole seda ise mänginud . ei , aga ma mängisin tegelikult . Kas Helen , kas te mängisite seda quiz'ise testi nutifonis väikse ekraaniga või ? okei , vot ma ei , minul mängis , ma vaatasin suurelt ekraanilt , et ma proovin seda nüüd teha väikselt ka ja siis peab , siis on võimalik , et sa saad pildifailidega natukene peab siis , ma panen kirja . nii . neljandale klassile pillide kuulamise test , suurepärane , see on mõte . kas pillide kuulamine test , pillide kuulamise test võiks olla siis pillitämbrid jah , ei ? ma küsin sellepärast , et ma ise ei , ahah , okei , ma ise ei õpeta . ma olen ainult gümnaasiumit õpetanud . et Anne küsib , et üks asi on , kui siis ise läbi mängida , aga kuidas õpilaste vastused kätte saadakse ? see on siis niimoodi , et kui mina õpetajana teen selle testi ja saadan õpilastele koodi , siis need vastused tulevad kõik minu kontole . tegelikult see peaks isegi juhendis näha olema . ma arvan , et ma juhendisse panin selle jah . neljanda klassile puhk Ülle . Ülle , kas sa saad kirja panna ? super , väga hea , et see oleks ideaalne variant , et meil tekibki selline soovi nimekiri . mina olen oma elus teinud neid veebipõhiseid materjale küll ja veel , aga ainult ennustamise teel , et ma olen näinud mingi võimaluse läbi ja seda proovinud , aga muusikaõpetajate reaalseid vajadusi ma siiski , ma saan praegu väga hästi aru , et ega ma ei taju , et ma praegu olen väga õnnelik , et inimesed siin soovivad ja jagavad . aga kallid õpetajad , kas te jagate Facebooki gruppi ka , eks ju , oma valmis asjad ?
see jagamise teema ilmselt tuleb eraldi käsitleda , käsile võtta , sest et see on ka natuke tehniline , eks ju . liigume edasi . võtame isegi Laura järgmise . just , et küsimused tulevad niikuinii . nii , siis tuleb suurepäraseid ideid , väga lahe . nii ja viimane ja kõige valusam teema ilmselt , vähemalt mulle tundub , on see ja kõige suurem õppimise koht on siis see ülesannete püstitamine . Eriti algklassi , eriti kõige nooremate õpilaste puhul , noh ilmselt äkki ma julgen , ohoo , aitäh , ideed . et ma julgeks väita , et nooremate õpilaste , muusikaõpetajatel on võib-olla isegi kõige keerulisem . aga ma arvan , et kui näha seda suurepärast koostööd , mis siin praegu toimub , et me lahendame selle asja väga kiiresti ära . et lingi all bit.ly musa digikiirabi on siis juba mõned tunnikavad , osad ma panin enda omad , mille ma olen kunagi teinud oma magistritöö raames . ja osasid on siis õpetajad gruppides jaganud . olge head , jagage ikkagi täiesti jõudumööda , kui kellelgi on suurepäraseid tunnikavasid . ma paneks nad kõik sinna samasse kausta ja kohe oleks suurepärane selline noh , kiirabi olemas , eks ju . et kas ma küsin , et kas mul on õigus , kui ma ütlen , et see tunni käigu sõnastamine ja kirjeldamine on võib-olla natukene keeruline ? Just kirjalikult niimoodi . ütleme just algklasside õpetajatelt oli kuulda , et eriti algklassi lastele , seda niimoodi noh , et nad aru saaksid teha . et võib-olla see oli minu enda jaoks kunagi , ma mäletan , kui ma haridustehnoloogina tegin õpilastele tunnijuhendeid , ma ikka mõtlesin väga põhjalikult läbi . ma tegin selliseid juhendeid siis , kus ma pidin juurde panema keskkonna kasutamise juhendi ka . näiteks äpi kasutamise juhendi . ja mina julgeks väita , et väga mõttekas oli panna juurde mingisugune video sellisest olukorrast , kus see asi oli juba valmis , näiteks õpilase ülesanne oli teha nutibändi ja kõige rohkem neile meeldiski see , just see , et seal oli see nutibändi näidis oli olemas . näed , Aive , suurepärane mõte , üks ülesanne , üks tegevus korraga , kolmelauselisest juhendis suureneb esimene juba ära , täpselt , et hästi lihtsad laused , punktid , jah , just , ja nii ja ikkagi ilmselt pilte . vot noh , nüüd ma ei tea , ma parem ei võta sõna . ja et noh , võib-olla see nutibändi , kus seda nutibändi teha saab , küsitakse . nutibändi tunnikava on üleval nüüd selles Padletis  kus on , seal peaks olema selline leht nagu muusikaleht.wordpress.com ja seal on tunnikavad . GarageBand , oh, väga hea just , et nutibändi tunnikavad on mul koostatud sellisesse keskkonda nagu Le Planner . jah , seal on näha sellises ajajoone vaates on tunnikavad , aga selle tunnikavaga muidugi ei ole praegu mõtet midagi eriti peale hakata , aga tunnikavade sees on tööjuhendid ja mingisuguseid ideid sealt nagu saab . et võib-olla seda Le Plannerit saakski ära kasutada ka noh , õpilastele kuidagi ülesannete andmiseks . praegu on muidugi täitsa koband pimeduses , eks ju . nii , GarageBand kirjutab Aive , et GarageBandile on siis , see GarageBand on meil selline Maci toode , et talle on ka alternatiive , et üks päris hea alternatiiv oli see , mida Jaanus Kann jagas , mis mul ei tule nimi praegu meelde , aga ma tegin juhendi just täpselt . Ülle , õige , aga Ülle , saad sa öelda selle keskkonna nime ka ? ai
see oli teine. Ja vabandust, mille viga. Tere Katrin, ja ma tegelikult koondasin nad kõik sinna ühte Padletisse. Mul on see musa digikiirabi on ka sinna lingitud. Ma mainin ära. Mina ei mäleta oma Padletit. Nii, Padlet.com, Aet Mikli muusikajuhendid. Sinna ma olen pannud kõik ühte kokku. Nii, kuidas oleks võimalik kellegi teise Google Forms testi endale ümber konvertida, et saaks muuta? Või tuleks nullist? Ei tule. Saab kopeerida ka ja saab jagada. Nüüd ma hetkel jään vastuse võlgu. Ma arvan, et selline leitud testi kopeerimine. Ma teeks selle kohta videojuhendi. Jaa. Ma arvan, et ma teen selle kohta videojuhendi. Ja saab sinna samasse juhendite Padletisse selle panna. Et küsige, selles mõttes küsige. Tõesti. Siis on kõige lihtsam. Nii. Ja ma küsin veel seda, et kas muusikaõpetajate jaoks oleks lõimingu moment teiste ainetega? Natukene variant sellise distantsõppe puhul. Et noh, mina ise näen küll võimalust. Kas või kehalise kasvatusega, eks ju? Võibolla eesti keelega kirjutavad midagi. Loodushääled, yes. Noh, jah, aga jah, keeled, füüsika just, matemaatika, eks, laulutekstid. Mm-hmm. Et äkki saab siit minna isegi veel rohkem lõimima see. Võt, suurepärane, just. Väga hea, just, kunst, ja eesti keel, kunst, linnu hääled. Ja, no kõimunas võib üsna laiali minna, jah, juba selle asjaga. Muusik on nii laiapõhjaline. Nii, mina ise võtaksin kodused hääled just improviseeritud rütmipillid, eks ju? Võin ju. Väga vahva. Märkama, et... Mm-hmm. Jaa. Tööõpetuses pillide valmistamine just. Kehaline kasvatus mitu sammu. Kus juures kehalises kasvatuses ka saab ju lõimida ka igasuguseid tantsuvideosid. Nende lihtsalt harjutamist, sammude ära õppimist. Ja tegem, jah, ise võib teha ka, eks ju. Ja, õpilased saavad avastada kõike muusikalist kodudes. Mm-hmm. Muusik on kõikjal meie ümber. Kehaline kasvatus, mitu sammu on sinu kodust esimese puuni? Mitu erineva linnulaulu sa kuuled? Väga vahva. Nii. Forte ja piano. Häälte kirjeldamine toas ja õues. Ja. Võibolla võtta ka tämbrit, näiteks võib tämbritele anda ju nimesid. Helivärvidele anda nimesid, leiutada, kui keelt rikastada. Lõiming eesti keelega. Ja, millised koduseid vahendid saaksid pillidena kasutada? Super! Ja. See võiks, ma kõõtan, et tähendab, ma saan aru, et meie valus küsimus on just esimene kooliaste, et ma arvan, et see võiks mõjutada, see võiks neile sobida just. Noh, teistele muidugi ka, aga just neile. See kodused vahendid. Ja kuulamised, igas kõik kuulamised muidugi, jah. Just, jah, õige Natalia. Ma mõtlesin ise ka just, et fitness, õigemini mina ise mõtlesin isegi neid Just Dance programme või noh, videosid.
pulsilöökide arvutamine. Appi kui vahva. Ja see on juba lõiming matemaatikaga, eks ju? Nii. Ülle, aitäh. Aga selle saab siis kõik need valmis asjad juba saab linkida. Ja mul on selline tunne, et me peame tegema sinna samasse Padletisse kuhugi linkima veel ühe uue pesa. Et see idee korje on nii massiliselt suur. Nii, üks hetk, Laura, ma vaatan. Tead, aga mul on juba slaidid otsas. Laura küsib, kas paneme uue slaidi. Et tegelikult, noh, ma arvan, et see ideekorje, see tunni ideede korje ongi kõige aktuaalsem teema. Et võtta, noh, see, mida ma siin alguses rääkisin, on ju põhimõtteliselt sellised tehnilised nipid. Aga nüüd võibolla olekski niimoodi, et minu palve oleks see, et õpetajad proovivad kõik need tehnilised nipid ära. Ja siis võibolla see tekitab ka teatavat inspiratsiooni ja siis korjaks ja ühtlasi korjaks õpetajad kokku kõik, mida nad on kunagi kasutanud või mis on selle nädala jooksul tekkinud, et me saaks sellise infopanga, et hoia ja keela, eks ju. Ja tagasi sidet just. Selles mõttes, et kuidas on läinud, millised probleemid, eks ju. Väga hea. Et Katrin, mis sa arvad, kui teha selline väike Exceli tabel, panna kõik klasside kaupa ja isegi võibolla, ja, Katrin mõtleb nagu doktor. Õige, mina ka. Ja, õige, tehniliste vajaduste kaardistamine, just nimelt. Et ma arvan, et see lõhneb juba Exceli järgi. Panna... Tegelikult muidem, kui ma võtaks tegevused ja paneks neile isegi külge ka kooliastmed, sest väga paljusid asju saab tegelikult teha kõigis kooliastmedes. No Talja, ma vist pilli õppekoha koha pealt ei oska. Et ma arvan, et sa pead, no, pilli õppekoha pealt äkki oleks mõttekam küsida isegi seal pilli õpetajate grupist, sest nemad on praktiseerinud sellega. Reklaamitakse Zoomi. Väga reklaamitakse, et pidi olema helikvaliteet suurepärane. Aga noh, muidugi pilliõppe on õudselt hea teha, küll distantsilt. Kas kui on teist selle Doremi kasutajaid? Äkki Lii Tammerik äkki on kasutanud. Neid distants, neid tagasiside programme. Natalia, äkki sinu jaoks oleks ka see variant isegi. Sul on muidugi nii edasi jõudnud õpilased, et võibolla mitte. Kas Doremi on segakeelne? Just. No segakeelsus, siin pole midagi teha. Ega minu lemmik ka ei ole, see ikka peaks olema korrektne... Ei, ma mõtlen, Doremi on programm, Aive. Doremi. On, see on selle... Ma ei saa praegu kirjutada. Ma saan kirjutada ka loomulikult. Kirjutan. Ja, aitäh üle. Punkt oli vist ka kusagil seal vahel. Ja, et vaata, sellepärast ma just üle praegu kirjutas, et see on, jah, Doremi ongi Kristo Käo arendus. Ja mul on tunne, et sellest võiks meil praegu olla tolku täitsa pilliõppes, kui on pilliõppe klassis. Liil on sellega kogemusi, eks ju, või mingi sarnase asjaga. Ei ole tasuline, ei ole. Doremi on täiesti vaba, vähemalt praegu. Zoom, okei. Okay. Aga ma arvan, Natalia, ikkagi, et seal pilli õpetajate gruppis seal on juba järele proovitud soovitused. Okei, okay. Et need automaatse tagasiside pilli õppeprogrammid siis näevad välja nii, et õpetaja annab eks ju, õpilastele ülesande. Õpilased peavad selle täitma ja sisse mängima. Ja siis nad saavad automaatse tagasiside ja õpetaja kuulab ka üle. Ja Kristo, ma on Doremi, Lii, just.
et ja Match My Sound on ka sellega seotud. Ja just õige. Ja. Nii. See keele probleem muidugi, mul on selline tunne, et me peame natuke selle unustama praegusel. Oh, laulda saab ka. Ja no loomulikult. Ega ta vist ei... Noh, selles mõttes saab igasugust. Eli. Okei. Okay. Jaa. Just. Ja Katrin, see on selles mõttes väga hea märkus, et ka seda tehnilist nõuannet, noh nagu ka näitas selle sama veebiseminaari algus, seda tehnilist nõuannet tõesti tuleks kaardistada. Nii, mul on selline tunne, Lii, et me vajame varsti sinu ekspert nõu, et sa oled väga kogenud nendes asjades. Lii tegi siis flööti Match My Soundiga. Lii oli vist esimesi Eesti õpetajad, kes selle kus ta kasutas. Ja gitarri ka, ja just. Et noh. Ja, aga Krista ütles mulle küll praegu, et see Duremi on täiesti tasuta Eesti õpetajatele ilmselt. Just. Nii et õpetajad, kas ma väga panen mööda, kui... Okei. Okay. MacBook Blue hangus. Kas ma panen väga mööda, kui ma ütlen, et... Mõned programmid tahaksid eraldi veebiseminari, näiteks see sama Doremi. Ja võibolla ka Noteflight. Et siis nagu kitsendaks selle teema, just, kitsendaks selle teema ja läheks konkreetsete programmidega edasi. Et praegu ma nagu üritasin natuke kombata siin ja ise enda kogemusest rääkida. Aga noh. Enda kogemus on enda kogemus, eks? See on ikka ühe inimese kogemus ainult. Nii siis. Väga hea. Ma edastan Kristole soovi ja vaatan, mis ta ütleb. Ütlen, et õpetajad tahavad tema käs seminari. Nii. Ja siis ma küsiks veel. Ma mõtlen, me võime vaikselt hakata otsi kokku tõmbama. Ma küsiks, et kas kellelgi on veel põletavaid soove? Kas kellelgi on küsimusi? Just, erinevate programmide kohta. Ma täna ei julgenud ühtegi näidata, sest et ma nii õudselt kartsin seda hangumist. Aga noh, ma kompenseerisin selle eile õhtul nende juhendite tegemisega. Nii siis. Kas, Helen, kas... Oot. Laura, kas meil on veel natuke aega? Okei. Okay. Helen, kas teil on tehtud videojuhend? Helen küsib, et kuidas, kuhu oleks mõistlik laadida videojuhendeid? Nii, muusik. Aha. YouTube privaatse lingina, aga seda peab siis mõtlema. Mina teen screencast Umaticus ja laen sinna samasse üles. Aha. Natalia, ma teen konkreetse juhendi. Just. Ja just, et äkki siis teeme mingisuguse ühiskausta. Et kellel on, et ma pole veel teinud nagu selles mõttes sellist õppematerjalide korjet. Aga nüüd tuleb teha. Et ma arvan, et teha mingi Google Drive kaust, kuhu saab siis faile üles laadida. Ma mõtlen. Ja seda siis juba Facebooki gruppis. Et ma küsin lõpetuses ka seda, kas on neid, kes ei ole selles Facebooki gruppis. Et äkki siin, et ma soovitan liituda sellepärast, et seal on jooksev info. Et kui vähegi võimalik. Et kes ei soovi oma nime all kontot teha, võite ju teha varju nimega. Et praegu ole midagi teha, me ei pääse sellest Facebookist mitte kusagile. IKT ja muusika hariduses. Ongi selline nimi. IKT ja muusika hariduses. Seal käib väga, väga ja Lii võiks jah teha blogflöödile. Ma arvan, et Lii peaks tegema midagi blogflöödile, õppematerjale. Lii Tammerik on siis meie muusika digiõppe absoluutne selline favoriit.
nii , kas võime hakata lõpetama ? nii , Anetel on väljas väliskutse , üleskutse , väike üleskutse , nii . Anette püüab siis panna ühe uuriva loo ja otsib inimesi , kes on valmis kogemusi jagama . just . ja mina juba kirjutasin Anetele . aga siin nüüd , kellel on vähegi kogemusi , olge head , liituge ka , sellepärast et see on hetkel ikkagi mulle tundub täiesti elu küsimus , et jagada oma suurepärast kogemust . niisiis . aga siis võtke siis Anetega ühendust Messengeri kaudu ja mina siitpoolt lõpetan , ma väga tänan Hitsat , väga tänan kõiki õpetajad , see oli suurepärane arutelu . ja tänan Laurat , kes suudab kõik pinged maha võtta . ja ma arvan , ma loodan , et me kohtume jälle . ots on lahti tehtud . ja ma soovin teile seda , olge tugevad sellel esimesel kõige raskemal nädalal ja jätku veebi , pean siis küsima , eks me hõikame selle välja . nii , kohtumiseni siis kõigiga , peatse , me mõtleme selle kuupäeva välja , ma arvan , et see tuleb , me ei pääse sellest , just , see võiks olla regulaarne , liivi õige .